Ӗлӗкхиллех тӗреклӗ пулмасан та кун-ҫул уттинчен юлмаҫҫӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Хӑмӑш ялӗ 230 ҫул тултарчӗ. Ҫак куна вӗсем таврари ял халӑхӗпе пӗрле паллӑ турӗҫ. Хӑмӑшсем мӗн ӗлӗкрен ҫу кунӗ хыҫа юлсан ял уявне паллӑ тунӑ. Кӗр мӑнтӑрӗпе савӑнса пӗрне-пӗри ырлӑх-сывлӑх, тӑнӑҫ пурнӑҫ суннӑ. Акӑ тӗрлӗ урамра пухӑнакансем юрӑ-ташӑпа хавхаланса уяв лапамне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Аслисемпе танах ача-пӑча та вӑйӑра савӑнать. Мулкач уяду, мулкач уяду, ват-ват-ват-ват уяду, ват-ват-ват уяду. Ҫак вырӑнта малтан Хӑмӑш шкулӗн кивӗ ҫурчӗ ларнӑ. Ӑна аслӑраххисем ҫеҫ астӑваҫҫӗ. Халӗ ялти ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗ те хупӑ. Ачасем сахалланса пынӑ май тӑватӑ ҫул каялла вӗсене ҫывӑхри Нурӑспа Ярмушка шкулӗсене турттарма пуҫланӑ. Ҫапах та хӑмӑшсем аптрамаҫҫӗ-ха. Пысӑках мар ялта колхоз та упранса юлнӑ. Броневик тесен таврара пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫак ялта эп ҫуралса ӳснӗ, ҫак ялта эп выляса, ҫак, ҫак вырӑнта, ҫак вырӑнти шкул ларнӑ, эпир вӗреннӗ, ҫак шкулта вӗреннӗ. Савӑнатӑп ҫавӑншӑн питӗ. Ну, хальхи вӑхӑтра эпӗ Вӑрнарта пурӑнатӑп. Инҫех кайман, конечно, ялран. Ҫакӑн пек праздниксем туса пырсассӑн ялта, ял, значит, ял пурӑнать. Хӗмленсе тӑракан культура вучахне те ял-йыш сӳнме парас марччӗ тет. Хӑтлӑ кермен тӗрлӗ уявра кӳршӗ ялсенчи халӑха та пӗрлештерет. Сӑмах май вӗсем ҫак кун та пӗрле. Вӗсем пире паянхи уявра концерт кӑтартаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳретпӗр. Вӗсем пирӗн пата, эпир вӗсем патне. Пирӗн ял ӗнтӗ вӑл пӗр пӗччен ял мар. Услапа, Кивьял, Хӑмӑш ял пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ, тачӑ ҫыхӑннӑ тесен те юрать. Хирлеп юханшыв кӑна уйӑрса тӑрать. Ҫавӑнпа эпир Хӑмӑш 230 ҫул тултарать тесе Хӑмӑш кӑна мар, виҫ ял халӑхӗ туслӑ ҫемьери пек пӗрле пуҫтарӑннӑ. Сцена ҫинче юрӑ-ташӑ, мыскара, сӑвӑ-кулӑ хуҫаланчӗ. Ҫавӑн пекех вӑрнарсем тӗрлӗ ӗҫре вӑй хуракан пултаруллӑ ентешӗсене чысларӗҫ, мухтавлӑ ҫынсене аса илчӗҫ. Вӑл йышра ку тӑрӑхри халӑх историне ҫырса хӑварас тӗлӗшпе калама ҫук нумай ӗҫ тунӑ Станислав Отрыванова та палӑртмалла. Кӑҫал вӑл 75 ҫул тултармаллаччӗ. Уява пухӑннисем вара каҫченех концерт курса савӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем тӗрлӗрен спорт ӑмӑртӑвӗнче вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Олег Цыпленков.